Hi, hi. So, kokri hi, hi émna ludak. So, réngama sémpé doyidé, Tamil Nadu sé kapé Ganesh Baba bím pura palon dang. So, buluk palon namdém ngolu supak kapo lai kapé idang. So, video sin skip mapé katíl dubilang réngama. Takam réngam kumpasudung Taitko Assam Vlog YouTube channel sokké appíng miserém lékoda kumrísudung silo anu video sopé réngama. Silo enoka dhamaka na video ako léngkanyéna. Video besi kusi narai mai, Ganesh Babam kapé palon dang, buluk Tamil Nadu si. Protitu ma, okaide bosorek do ngo katíl dung, buluk Ganesh Baba pujam palon yarak. So supak ngolu kalik polapé. Tamil Nadu sé Ganesh Puja sémpé patidak. Ek bosor do sémpé patitíl gídak. Ngo ríksutídak. Ngo YouTube channel kulimadak dokkébo sé, ngo kasudung. Kangkítoka juko kapo kan dopé mola gídak ji. Aro kangkanopé léngkanpé réngama. Dek police mane dagam mola taksé. Bulukké pura mane palon dakto Ganesh Baba bím. Aro doying akore réngama. Bulukké sé jikunu puja iyémílo, dhorok ngolukké sé okai, Kali puja émyémílo ngolu, Durga mam langadak bulukké si jikunu puja émyémílo Ganesh Baba bím bulukké puja kírídém, murti kírídém langadak mane. Hi, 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 hi émna bidak kokling are besara pura purti gídutung. Dhorok sémpé doyidé, ngolukké Biswakarma émyémílo Biswakarma bím ngolu puja kírídém idai, ma photo ba ma murti ba langadak. Bulukké jikunu mane, Biswakarma dagom sé bulu Ganesh bím langadak, jikunu puja iyémílo sin Ganesh mane Ganesh Babu bím use yarak bulukké. So réngama aro léngkan. Tamil Nadu sé Ganesh Baba bím kapé palon dang, kai réngama kangkílai. Bulu kapé palon dang. So bulu jikunu puja mo sin bímo langadak. Kai supak kangkílai ngo kangkanopé nolum léngkanpé émna sesta nolu video sém skip mapé katíl dubilangka. Bulukké Tamil Nadu sé, bosorek poti sé puja sém idak. Ganesh puja bo. Bulu Ganesh Baba bí, palon yadak buluk jega sé. Jitu supak sé yambomla gídang malangai, Ganesh Baba ké murti sém. So, éré murti dé minimum 500 tangko iyé, murti odé. So, íttuko kapo kadopé írla bulu, ír pongkírna yambomla gídak ji, Ganesh Baba mé. So, réngama bulum kapé palon duji ngo supaksin kangkanopé léngkandín gé nolu. Video sém skip mapé aro agotpé katíl gílangka. Besi garai mai video si réngama. Tamil Nadu sé mane, protitu puja doi mane Ganesh Baba photo mo langatídak. Actually sé, ngolukké Biswakarma na Biswakarma ké puja modak. Bí photo langadak. So mane Biswakarma puja dak gomsin mane sé Ganesh ké puja mui mane. Hi émna bidak. Protitu puja mane Ganesh Baba ké photo mo langadak mane. Ngolukké dé mane, Kali puja na Kali langadak. Bulukké Kali puja dak gomsin okai sém, ki koi? Ganesh Baba langadak. Kangkíto édé bulukké man kadak ji. Room talo sokké ngéil kangkunamé mane gítíngéi katukumang. Kangkíto édíko bhir dak ji, gari kari si mane traffic jam ladak. Kangkítoka. Pura mane box manlídénna bulu yamla gídak kangkítoka réngama. Édíko kapo kadopé ír pongkírna yamla gídak ji. Ganesh Baba ké édíko mane man onman dung sé Tamil Nadu so. Kangkíto édíko mépo mongana ganam solik songana gídak ji. Video sém réngama édíko pakdak ji nolu share bilangka. Appíng status do pali bilangka, odokké Facebook, WhatsApp appíng share ké bilangka. Ngo aipé asin sé mépoyé mane. Video sém kapé kato ji appíng réngama. Like bilangka, subscribe bilangka, and bell icon hin dabai bilangka, ngo anu anu video patíl dudoropé. Facebook do molo follow lagilangka, YouTube do molo subscribe bilangka. Sagu abong, Mising réngam, hiroi.